Thank you, Program Director. In order to make sure that we manage time, I request from you, Program Director, to say and greet everyone and say so that's what I'm saying. My name is Tembele Mase. I grew up here in the Eastern Cape and Novo. I can mention 4 areas that I grew up. Because I think before I know the husband, boy. I grew up in Umkanzi, Peshabo Voisa. I grew up at Ngole. I grew up at Gobongo. And then I am based in Kutubi. I'm a real Novokoy. I think there was a story about Novokoy, and I think I must have been included there. And the 2 years this is where Samakwati, the royal family offices of Samakwati. That I must make some few remarks and words of support for this humongous project, this 200 million worth project. Ndicela into bana phambi koba ndithethe noko i-royal family le indithumileyo ndiyiphakamise kancinci ibulise niyibone yonke ngoba kuye kwakhahlelwa amadoda phaya oomama abavela. Ndiyacela ke ithi nje izandla iphakame i-royal family, please. Abantu abandithumileyo abo. And then I want to say this. Fanele uba ndithe azwele Nkosi. Azwele Nkosi. Ndithunywe nguZwele Nkosi encedisana neNkosi uZweli Dube, ongusihlalo we-Royal Council. Ndisithandile intetho eyenziwe ngabangaphambili kwam, ingakumbi umeya uBhayi kaKhetsha. Uthethe ngayo yonke into evela utsheni, andinaze ndiphinde ndisathetha ngaloo nto. Ndicela ukubhekisa kwazizukulwana, isizukulwana sesizukulwana sikaMlindazwe, Mlindazwe, Nkosi ufubo ozala udala kusile. Ingcobo ligama eleza noNkosi ufubo Mlindazwe 196 years ago, ngo-1834 eMjanyana. Xa wayexelelwa ngamakoloniyali, cela nimamele batshana bamaQwati, cela nimamele isizukulwana samaQwati, ba eli phupha niza nalo liphupha lokhokho benu. Uthi ke xa kusithiwa makahlale eMjanyana, asherishe umhlaba neenkosi ezazikhona pha sabathembu, athi hayi andinawukwazi ukugilana ngezithunzi nezinye iinkosi, ndifuna umhlaba wam useNgcobo. Ayithiye le ndawo ngoba yiNgcobo kuba phaa phezu kwalo mlambo kuthiwa yiNgcotyana kukho ingca eluhlaza eswiti ekuthiwa xa ibizwa le ngca yiNgcobo. Athi ke isizwe sam sizawuhlala phaya kuba phaya ndifuna kubekho laa ndawo ndiyenze i-economic hub and a trading area, kubekho i-exchange of goods and services, which is what we are about today. Athi ke phaya eNgcobo ndifuna abantu bam
xa betrader baphile nophila ndizabanika umhlaba kwakho isibhedlele. Yiyo loo nto kukho i-All Saints Mission. Athi abantu bam ndifuna bakhonze bangene kwicawe yasetshetshi asayine ke phantsi isicwino asayine noJohn Gordon. Kubekho ke ii-principles ezisibhozo athethe ngazo into yokubana zilandelwe ngamaNgesi xa esayina nawo into yokubana uzawunikezela ngomhlaba yaye uzawusebenzisana namaNgesi abe nazo ke ezo proposals, constitutional proposal ezisibhozo. Andizuzityatyadula ke ezo proposals, ngenye imini sawubuya sizithethe. Ichazile ke ingcobo into yobana inezizwe ezine esinoziqaphela nje. Sisizwe samaQwati esilapha eNgcobo, sisizwe samaJumba silapha eNgcobo, sisizwe samaHala silapha eNgcobo, isizwe samaGcina sikhona apha eNgcobo. Zikhona ke nezinye izizwe ezingeneleleyo, kodwa ezo izizwe ndizibizayo zazizesona zisisilumiso sesizwe esihleli eNgcobo. Esi sizwe ke uNkosi uMlindazwe uFuku uye wasisebenzisa ukusikhusela, wasidibanisa wenza ubuhlobo naso ngexesha esaphila. Uye wasikhusela kwimfazwe ezininzi, imfazwe yeMfecane, imfecane okanye imfecane, imfazwe yamaNgwane, I think amaTiwane, nemfazwe enkosi yamaBhaqu uMadzikane, nemfazwe kaRharhabe. Ude wathi xa ekhusela izizwe ezi bendizibizile, including esabaThembu, wahamba wowulanda ukumkani uNdaba ethinjiwe nguRharhabe. Uyenzile imfazwe zakhe zokukhusela esi sizwe, wade buhlobo nawo nama-Bushmen. Kodwa ke kuye ba-endapha ngenye imini besilwa, bawadudula kuba ayebazingela esenza izinto ezibacaphisa amaqwathi. Bawathatha ke bawadudula bawabeka ngapha ngabooQuthiwe, bawawelisa i-Obuckle East. Yabo wokutyoko ndeba nidla ngobona ke behambe bebhoyisha bebaleka. Siyavuya ke namhlanje into yobana abazukulwana, isizukulwana sesizukulwana sikaNkosi uFuku namhlanje sithi masicinge eMbo, ngoba kaloku noba singazithetha ezanamhlanje esizawuzenza today and to the future, kufuneka singalibali apho sisuka khona uba omkhulu noba babengafundanga bengayanga esikolweni, kodwa babe nayo ingqondo yemveli nobuchopho obungumangaliso, bene-vision engumangaliso. We hope that ke ukuvulwa kale mall siyisapotayo singabaqwathi akunye esicinga namaHala akhona apha, namaJumba akhona, namayirha namagcina akhona. Sicinga into yobana ngeso support esisuka kumbono kaNkosi uMlindazwe, kaNkosi uFuku, waze wasinikezela kunyana wakhe omkhulu, inkulu yakhe uDalasile. Yayifanele uba ke nguDalabusile, into enaka abelungu babeliginye eligama lithi Kusile, babesithi Dalakusile, kwade kwathiwa ke hayi ke nguDalasile. Siyabulela ke into yobana sime apha sizoma ngegugu, sime ngokuzithemba,
sime ngegugu sizoncoma sibulela isizukulwana sikaDalakusile esiye sazosidibanisa apha namhlanje. Thina ke umsebenzi wethu ikukwenza loo nto. Asizoba sayithetha ke i-value chain, sesivile uGwatsa Mkhumbeni uBhayi uye wasixelela into yobana apha uzawakho i-local produce, uzawuthengisa i-local produce leya yayicingwe nguNkosi uDalakusile noFuku. Uzawulinywa kuziswe i-produce esuka ezintsimini ezalapha kumhlaba olapha kusetyenzwa umhlaba. Siyayibulela ke loo nto into yobana elo phupha namhlanje 196 years later imile namhlanje lilo. Masibulele Nkosi.